Masithandaze bawa yesibili phambi kwe-Advent, imini yenkosi. Ncede bawo olungileyo ukuba sihlale kobubomi njengabahambi abalindele imini yokubonakala ngayo emgwebeni wabahleliyo nabafileyo. Size sithi xa usiza okwesibini sibe sikulungele ukwamkela ngovuyo nokungeniswa ekukumkanini bakho, apho uyakulawula noyihlo nomoya oyingcwele nanini nanini. Amen. Sithandazele abafana baza koluka nabafana already basehlathini. Bawo somandla olawula indalo iphela, ungcwalisile ngemimoya yakho, waza wasiyalela ukuba soluso nyana lethu kwisivumelwano sika-Abrahamu uyise wamakholwa nenzala yakhe, nowathandayo ukuba aluse unyana wakho, awululamele umthetho ngenxa yabantu. Kubantu base-Afrika ulwaluko lulusiko lokulungiselela nokungenisa amakhwenkwe ixesha lokuba ngabantu abadala, nokubafundisa ngoxanduva loluntu omdala. Sithandazela isandla sakho esiphilileyo sifikelele kwabo baza koluka ngeli xesha. Khokhele izandla zengcili nabo bonke abancedisayo ekuphiliseni kwabo, ukuze basebenzise isakhono sabo ekubabuyiseleni empilweni nakwingqibelo yobudoda. Thixo, wena njengomphilisi ungummangaliso, nceda ubancedise bafumane umonde ngexesha lokuphiliswa kwabo. Zezithi ezintweni zonke silulamele intando yakho engcwele ngaye unyana wakho lowo Yesu Kristu inkosi yethu. Masithandazele idayosisi okanye sithandazele idayosisi yaseNqweba iza kunyula ngeli xesha. Thixo bawethu, nikwazo zonke izinto ezilungileyo. Ngobubele bakho khangela iimfuno zetyalike yakho ngobulumko basezulwini. Uthundeze ingqondo neentliziyo zabo banoxanduva lokonyula ibhishophu eya kuba ngumalusi wommandla waseNqweba. Mabalandele imizekelo yokholo eboniswe ngumsindisi kunye nabapostile. Athembele ekuboneleleni wakho ngomntu oza kungena kulo msebenzi wobabalo lwakho. Nikeza ibandla lakho kummandla waseNqweba umalusi wokuhamba ngeendlela zakho, nenkokheli enombono, nomfundisi wenyaniso yakho, aze akhathalele abantu bakho ngothando. Sinikela kuwe iminqweno yethu kunye noloyiko lwethu, ukuze sithandaze ngeentliziyo nengqondo enye. Sithi makwenziwe ukuthanda kwakho. Ngenxa kaYesu Kristu ohleliwe elawula nawe nomoya oyingcwele emnye uThixo unaphakade kanaphakade. Amen. Amen. Masithandaze umthandazo wasekhaya. Thixo, ukhulelana macebo oluntu edudiseni wena, khokhela wafundise siyakukhongoza umzi waseTopiya, xelela konke ukubona kuphosakele kuwo, yipha onke amalungu awo unyaniseka, inyokeko enkolweni, izondelelo emibhishweni, nentlalo enyulu, yipha iinkokheli zawo ubulumko, ukunyaniseka, unyamezelo, nokukholwa kuwe ngokuqinisekileyo. Hlulela phezu kwawo izipho zomoya oyingcwele, wenze ukuba ube imbasa esandleni sakho yokuguqula abangakholwayo, nokwakha ibandla lakho elingcwele, efanele